Sangtea Daifem Baren K kan som do na nga ani yan poetry zat chuang zet mai alo pa to ani Mizo Poetry Society active member le poimo tak ani atuna la cham turin kan some International Poetry Festival sang hi somni pakhat program mang tu te chim tu tin saban chimbai ule zanin hian poetry pani ron chia ka dua chuanin pakhat hi voin tlai ka ponia te chan him mil turang deuh khan ho Angreng deuh ti ani van ke na ka han muwa thlasik jingkong poriai te kha kanau pan lai mi ngai to tir kan tual chai lai zong zong te nen lim nui ri te thang kho ka zan ram te nen ala chiang reng ngai to ve te ngai ve e eng to liam lem tel lo na kha chhun le zana zidang lam lo chu zalen na muanom tak chu enga nge le puikin nu hian kangai thine ti chung zelin zidang maksak kan put tho le mana thlasik dang lam lo kan zia ero dang lam pho ho Angreng deuh mak pesin ti nia chuan pakhat le hi ne tu o ti ani be seina khiding turin remro na fel taknen ro man na ti duang loka pel lo lai a ompo in kong dang i dap le thin khovel i ma chondana avor top don chungin ril rum het tak ineya dia min ser asiam china po war zom na in ne le zela room chaina le in vota thuwa po ngam zokin ibon let ngam thin nima sela image share thimin i panlam bowin chung cr langlo ma se beidon na in thultura asom ruk lai cheten angai na shelawa che chang theilawa iomin chung thunun lo nun thunei na te chu bowang che leiduma pilbo turangin unkal to ten an po boy lai che in an po boy lai che poin chu tianga iom changin lungai chuang lo la iban pha ko om mi shreng la tumram chu ka thlen puyang che ite ka thla ngai lo che lo me